Tentunya sedulur nggak mau tidur yang seperti tadi itu ya. Tidur masa nganga sambil ngorok. Jangan ya. Untuk menghindari itu sebelum tidur, kita pakai tips seperti ini ya. Barakat seperti ini untuk menutup mulut kita supaya ketika kita tidur itu ke mulut kita nggak nganga. Silahkan dapatkan produk ini di sebelah kiri bawah. Sekarang juga nggak usah pakai lama. Fungsinya ini untuk merekat, menutup mulut kita supaya nggak menganga, nggak mangap ketika tidur. Gas, dapatkan produk ini di sebelah kiri bawah. Ini isinya 10 sekali check out ya. Satu plastik isinya 10, jadi bisa untuk 10 hari. Untuk terapi 10 hari ya, insya Allah setelah 10 hari ya nggak mudah untuk ngorok lagi. Ya jangan biarkan ngorok kita menjadi kebiasaan. Gas, check out produknya di sebelah kiri bawah. Selamat manis.